Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, мегар дуй шен фамили тӀера цӀийнден фамили тӀе яла? Цунна жоп: мегар дац, нагахь санна дуьненан хьесапехь хьан цхьа кхерам бацахь. Аьлча хьо цу тӀе ца яьлча, ца йолуш хьуна цхьа кхерам балахь боккха. Вуьшта иза хьарам ду, неӀалт хиллачарах ду. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Зарс далийна долчу хьадисехь: «ليس من رجل ادعى لغير أبيه وهو يعلمه إلا كفر». Стаганна дан ма дац шен да вевзашехь ша кхечуьнан ву алар, иза керстаналле бен цо и дича. «ومن ادعى قوما ليس له فيهم نسب فليتبوأ مقعده من النار». Иштта нагахь санна цхьамма шен доцу тайпа ду аьллехь, я ша воцучера ву аьллехь, аьлча шен воцу да цо ву аьллехь, тӀаккха цо шена меттиг кечбойла жоьжахатан чохь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис Бухарис, Муслимс далийна ду. ХӀокху хьадисо хӀун гойту хьуна аьлча, цу кепара шен ден цӀар тӀера, шен ден фамили тӀера кхечунна тӀеяла мегаш яц, я цӀийнден, я цхьаллиг цхьанна а. Иза керстанийн гӀиллакх, церан амал ю. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа боху: «تعلموا من أنسابكم ما تصلون به أرحامكم». Аша Ӏамадойла шаьш мичара хьадевлла, шаьш гергарло леладархьама леладарх тера. Аьлча хьайн да, ден да, ден ден да, уьш муьлш бу хаийла хьуна, царна тӀера дӀа а ма волийла хьо, я царна тӀера дӀа а ма йолийла хьо. Аьлча хьайн ден цӀа дуй, хьайн ден цӀар тӀера дӀа ма йолийла хьо, хьайн ден цӀар тӀера дӀа а ма волийла хьо. Иза даккхийчу къинойх къа ду. Иштта АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, магийна дац Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо кӀант валийнера Зайд бохуш, радияллаху Ӏанху, иза цо жима волушехь кхиийнера. Дала иза хьайн кӀант ву ма ала, хьан кӀант хьоьх схьаваьлларг бен вац аьлла Дала. Иштта я ахь Зайде, ахь хьайн да ву ма ала, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда аьлча хьо схьаваьлла волу хьан да кхиниг ву аьлла. Цундела Дала боху: «ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله». Аша уьш кхойкхийла шайн дай цӀаршца. Аьлча хьайн кӀант ву ма олийла ахьа, хьайх схьаваьлла воцург. Я хьайн да ву ма олийла ахьа, хьо цуьнах схьаваьлла вацахь. Цу кепара шех схьаваьлла кӀант ву алар, я ша схьаваьлла воцуш волу стаг шен и да ву алар, иза даккхийчу къинойх къа ду, иза даккхийчу къинойх къа ду, жоьжахати чохь Ӏазап хила бахьанашах бахьана ду. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара эцу хьадисехьа, шена жоьжахати чохь меттиг кечбойла цо боху, жоьжахати чу гӀур ву и боху ду. Цундела нагахь санна цӀийнден цӀар тӀе хьо яла гӀерташ елахьа, фамили хуьйцуш, иза мегар дац, иза даккхийчу къинойх къа ду, иза хьарам ду. Амма хьо и ца яьлча ца йолуш елахь, цхьа дуьненан хьесапехь боккха хьуна кхерам балахь, тӀаккха мегар ду иза. Валлаху аӀлам. Цигахь تدرأ الكبرى بالصغرى، الضرورات محظورات аьлла, кхин хьукам хилар бахьана долуш. Жима зеца доккха зе дӀатотта, я оьшург тӀе озадо аьлла. Валлаху аӀлам. Вуьшта хьуна оьшуш доцуш, кхерам боцуша, цӀийнден цӀар тӀе яла меге аьлча, ца мега. Иза хьарам ду, жоьжахатанна Ӏазап хила бахьана ду. Валлаху аӀлам.